Sasampun status Gunung Agung katedunang, panyatusan sisia sané sadurungnyané masekolah ring pangungsian Buléléng akéhan sampun mawali ring désa soang-soang. Kepala Dinas Pendidikan, Pemuda dan Olahraga Kabupaten Buleleng Gede Suyasa maosang, saking 900 sisia TK, SD, SMP, kantos SMA, SMK, akéhan sampun mawali ring désa soang-soang sareng yayah rena ipuné. Sakadi ring SMP Negeri 2 Sambirenteng, samian sisia sané mawit saking Karangasem sampun mawali ka désa soang-soang, ngawit status Gunung Agung katedunang dados siaga. Nanging wénten taler sané kantun jenek ring pangungsian, santukan sampun nglaksanayang mutasi ring sekolah sané wénten ring wewidangan Buleleng. Anggannyané ngaptiang mangda para sisia nénten osah rikalaning mawali malih ring sekolah sadurungnyané. Jadi karena status Gunung Agung sudah turun dan masyarakat pengungsi sudah diperbolehkan kembali pulang, begitu, maka anak-anak atau siswa yang masuk di Buleleng juga mengikuti orang tua mereka. Ya, sebagian besar itu sudah kembali ke desanya atau sekolahnya masing-masing di Karangasem. Ya, baik yang ada di SD maupun yang ada di SMP. Namun memang masih ada yang tersisa. Ya, kita masih melihat perkembangan lebih lanjut. Ada yang sudah mau mutasi sebelumnya, sehingga tidak mau kembali lagi, ada juga, ya, beberapa orang yang sudah masuk di SMP di Buleleng dan sudah merasa familiar, ya, tetap di sini. Anggannyané mari selselang indik pamargi sané kaambil para sisia wiadin guru. Rikalaning mawali ka désa soang-soang, sapatutnyané wénten atur ipun. Sangkaning punika, majanten mialangin pikaryan dinas rikalaning nglaksanayang pendataan. Ya, ada demokrasi. Ama demokrasi, mau rapat. Ama diktator. Komang Yuda, Bali TV.